sunt. Da, s-a făcut mare. Așa, iată mi petuțiune, cânele cu marge, dar mă la mare. Iată mi petuțiune, e sol, are trebuie ați bagați. Așa, domnul Vârte, e sol, goiate vă mai, are trebuie amă. Petuțiune, e sol, are trebuie ați bagați. Domnul Vârte, ești pe tine. Asta e ceva vârtin, în ala vor înțune zăr nume, vă ceva vârtin, asta e ghișul min, în loc care la apri. Dra mare la arta gahtă și ata nema, ceva vârtin, lăcume în energie și ata lave nu. Dra mare, alieve cișt bana ase, alieve cișt bana ase. Vor mea la aia stane, e tiranul cu verana, vă știi am verana sunt. Ես համաձայն չեմ, եկեք չծնտեք մեր ուշնամիների, եկեք մենք դառնանք ուբրուց, և դառնանք քաղաքացիական և հարցի սոցիալական գիտակցության ժողովը։ Պայքարենք մեր բոլոր իրավունքների համար։ Ես չեմ Մորտակյանը հաշուապա մարդը 20,000 հոշակաստանը, էդ ույն 20,000 եթե իրանցն, իրանք կապել է 20,000, հելը թող իրանց ձերեք եք հաշուապ մարդ անգան միշտին հաշուանգան մնի կամ ձերեր կապել, մինավ չուրն է հետի Մորտակյան, ուղարի խնձրում եք. Հոպարջան, որ ենք ես խոսալու իրանց բեմա, այդ մակ կջոգենք, որ դու չես կարան։ Հա չեն կարի։ Ենք ես խոսալու իրանց Ես սա չնեկարեք ժանդոք սուրջ չտա։